Уважаемые коллеги, поскольку у нас по Конституции Дагестана статус государственного языка имеет и аварский, кто-то может на аварском, кто-то может на русском. На этой сегодняшней встрече выступления таковые. Поэтому, поскольку у нас сегодня Умар-Осман Габдуллаевич, который является вторым виновником сегодняшнего торжества, сегодняшней нашей встречи, это главный руководитель нашего издательского дома «Дагестан», который на сегодня в Российской Федерации является одним из таких передовых издательств. Я хочу отметить, что вот за последние года два-полтора это издательство завоевало очень такие престижные места в общероссийском масштабе. Никогда в истории не было, чтобы издательство провинциальное субъекта Российской Федерации занимало хоть какое-нибудь такое прилежное место в тех выставках, в тех соревновательных процедурах. Но издательский дом «Дагестан» вышла из этой ситуации и гран-при завоевала вот в этом году в Москве на этих торжествах. Поэтому и сегодняшняя вот книга, по поводу которой мы сегодня собрались, «Прошу меня не винить», «Дида гӀайиб гьабуге», «ГӀайиб чӀваге», это тоже он издал. И предыдущую книгу Якуба Курбановича, «Зубутинские росписи», он тоже издал. Можно сказать, что без него бы сегодняшняя такая встреча не была. Поэтому мы, кто хочет на русском, кто на аварском, можно сегодня обменяться мнениями по тем вопросам, которые сегодня здесь будут подняты. Говорить по поводу того, чтобы ознакомиться с книгой Якуба Курбановича «Прошу меня не винить». Само название этой книги тоже имеет определённую историю. Он издал первую книгу «Росписи», «Зубутинские росписи». И после этих росписей появились разные мнения, разные толкования и прочее. И он, выступая против них, говорит: «Прошу меня не винить, потому что действительность, реальность была такова». То, что сегодня очень, кстати, на что мы сегодня мало внимания обращаем, мы одно говорим, другое делаем, третье думаем. Вот в отличие от этого, этого Якуба Курбановича есть такое стремление к правде нашей жизни. Вообще из Салатавии в истории Дагестана не так много выходцев. И на государственной службе было их, и среди поэтов их вовсе мало. Я помню, это и Утарби Ибрагимов, Париза Гиреева, значит, Пата Амарова, вот, Тажудин Таймасханов учил. А? Таймасханов Тажудин. Нет, он не на Казбековский. Он к нам не относился? Он не, это самое, он не салатавский, я имею в виду. И среди них вот пятый, получается, наш Якуб Курбанович. Книга, я скажу заранее, очень интересная. Поскольку, начиная с первого стихотворения, я имел отношение к её составлению, к её редактированию и так далее. Очень, очень много интересных философских, юмористических, житейно-бытовых и так далее. Очень много интересных вопросов поднято в этой книге. Если так судить, то сегодня очень мало людей, которые, работая на государственной службе, имеют в душе такое творческое начало, имеют творческий, поэтический или в прозе выразить какие-то чувства. Они очень сухие, к сожалению, наши вот хакимы, и не совсем, поэтому не совсем их понимает народ тоже. А у Якуба немножко другая ситуация. Это человек творческий, человек, наделённый таким юмором. Я вспоминаю Мирзабекова, с которым я работал лет 10 в правительстве Дагестана, Совмин тогда назывался, с 87 по 97 год. Этот человек, ну, руководитель правительства, это был, ну, такой заядлый юморист. И притом в точку всегда был. Я вспоминаю о нём, вот, имею представление о Якубе тоже. Вот такой юморист, а его стихи про любовь, это вообще какая-то новая, значит, новый слог, можно сказать, в нашей аварской литературе. Вот, поэтому мы сегодня поговорим. Книги есть здесь, кто-то, наверное, получил, кто-то ещё не получил. Вот они здесь есть, можно их просто на стол даже положить, да. Да, вот, можно обменяться мнениями. Ну, прежде всего, я хотел бы слово предоставить Умар-Осману Габдуллаевичу, человек, который большую лепту внёс в это обстоятельство, что книга вышла и стала достоянием нашего народа. Уважаемые друзья, очень приятно принимать участие на этом мероприятии и высказаться по случаю издания очередной хорошей, замечательной книги. Но не для прессы, предварительно я хотел бы сказать, что вот Зико Зиявдинович, перечисляя поэтов из Салатавии, скромно не причислил себя к этой категории, да, но он этим делом балуется. Якуб Курбанович вообще выпускник Академии Арсена Атаевича. Так получилось, что все, кто с Арсеном Атаевичем работали в своё время, после начали писать стихи, прозу. Да, Латиф Гаджиакаев, Якуб Курбанович, ну и сам Арсен Атаевич, ну, много всего написал интересного. Ну, чем хорош этот труд? Во-первых, книга, человек, когда созревает для того, чтобы написать книгу и издать его, это говорит о том, что он добрался, дошёл до определённого уровня, когда не может сохранить мысли в себе, хочет поделиться этими мыслями, поделиться этими чувствами, своим видением мира. Тем более это бывает интересно, когда это происходит через поэзию. Это такая образная возможность образно выразить свои мысли, всё своё видение. Якубу Курбановичу это удалось, поскольку его стихи, его работы интересуют людей, к ним тянутся. И я хочу сказать, что наша миссия, Якуб Курбанович, не закончится тем, что мы издали эту книгу. Эта книга пойдёт, скажем, там по миру. Вот мы в ближайшее время готовимся на выставку в Уфу, потом будет выставка на Красной площади в Москве, потом будет выставка в Экспоцентре, международной книжной выставки. И во всех этих выставках твоя книга будет на фоне Кремля очень хорошо смотреться. Да, я хочу пожелать Якубу Курбановичу ещё многих талантов, чтобы они нашли выход вот в новых книгах, да, и великий аварский народ мог насладиться родным языком во всей его красе. Спасибо. Хабар гьабизе. Гьаниб нилъеца бицана, нилъер салатаялъ рахъарал хӀакимзабаз ва гьазул бицунгун гьаниб, жакъа нилъер правительство, хӀукумат бетӀер вуго ГӀабдул Муслим, Гетмалс жакъа гьанив вуго, нилъер столнаха гьудулчӀун, районалъул администрациялда хӀалтӀулев вугев, цинги жакъа нилъер секретарь къиматги гьабулев чи. Гьединлъидал гьаниб тӀаде рачӀана гьале нилъеца Учитель и ученик. Нилъеца дора цӀарал рехсарал гӀадамазул нилъер рукӀана Набиев Гунаш. Чанго соналъ председатель, член президиума Верховного суда Дагъистаналъул. Жакъа нилъер цӀарал чӀунев гьанир Шамай Борисовна Гаджиева, гьединго Верховный судалъул, Верховный судалда гӀемер соналъ хӀалтӀарай. Гьанир Гунашил яц йиго жакъа Москвалги хӀалтӀулейги Умукусум Набиева. Доба администрациялда гӀезегӀан мехалъ жакъа дагьал церегӀан сонаца нилъер Якъубица гьавулев вукӀана, хъулухъалда вукӀана нилъер Назирхан МухӀаммадов, Нажмудинович, гьале гӀалимзабаз чӀоло. Гьединлъидал дие бокьун буго жакъа нилъер гӀадамал цӀар дагь гурони тӀаруларо салатаялъухъа. Жакъа дун вохана вуго жакъа нилъер салатаялъул Якъубил гьоркьоб ккун гьавулев гьаб занятиялде цоги-цоги нилъер районасеги, магӀарул районасе гӀадамал гьанир гӀурулъун рукӀиналдаса, гьанир вохана вуго, Хунзахъа руго, ЧӀарадаса руго, цогидалъун руго, Болъихъа руго. Гьединлъидал бокьилан жакъа нилъеца гьаб рехсараб тӀехьалда хурхун нилъер пикраби жакъа загьир гьаризеха. Гьединал тӀахьазул цинги лъугьа-лъугьа ккола жакъа нилъеца бицунеб Якъубил гьаб тӀехьха. Гьениб тӀадил тарихги цинги, гьениб гьел гӀадамазул чӀаголъиги, гьезул гӀумруги, жакъасебги, араб букӀараб гьезул кӀварги, цинги гьеб кинабго бихьизабун гьенибха. Гьел тӀахьазул цӀикӀкӀарасезул гьезие къимат лъолев чи нилъер республикалда гӀемер гьечӀо. Гьезда гьоркьов цо вуго жакъа нилъеда гьанив Магомед Ибрагьимович. Гьанив нилъер цо дагьаб цебегӀан заман чизан нилъер хъвадарухъабазул союзалда магӀарул секциялъул хъвадарухъабазул духъалъи гьавулев вукӀарав, филологиял гӀелмабазул доктор, цинги дагьаб цебегӀан сонаца нилъер Дагъистаналъул мацӀазулги, адабияталъулги, цинги цогидазул миллаталъул этнографиялъул институталъул нухмалъи гьавулев вукӀарав, жакъа нилъер педуниверситеталда хӀалтӀулев вугев, кутакалда гучав, кутакалда жигарав жамагӀатчи, цинги гьединав чи вугилан МухӀаммад, жакъа дуе рагӀи кьезе бокьун бугеб. ТӀехьалъе цебе рагӀи хъвана МухӀаммадица. Я, магӀарулал, гьалмагъзаби. Зикруца гьаниб бицана, нилъер магӀарулал тарихалда жаниб росабизе къимат кьурал тӀахьал гӀезегӀан рахъана ахирал заманалда. Гьединасда цо руго Якъуб Къурбановичасул гьаб тӀехь. Щибаб росдал тарихалда жаниб, лъадал къартӀалда жаниб бакъ гьунчӀили гӀадин, бихьула нилъер умумузул рукӀа-рахъин, гӀадат-гӀамал, нилъер бахӀарчиял умумузул тарих, гьеб кинабго загьирабизе ккун буго Якъубида. Дида лъаларо гьасул кутӀбу хъвазеги, харбил асарал хъвазеги гьунар букӀин. Гъоб тӀехь цӀализе байбихьараб мехалъ, цебе рагӀи хъвалеб мехалъ дица байбихьула, ахаде щвезаб гъоб цӀализе ккеларищ хӀасил гьабизе ккани. Дие лъикӀаб асар гьабуна асул гьунаралъ, асул бичӀчӀиялъ, ватӀан бокьиялъ, нилъер миллатги мацӀги бокьиялъ. Гъодинал гӀадамал нилъеца гьабсагӀат рагьун абизе ккола, къойиде-къойиде дагьлъулев. Нилъер бакӀги гӀадат-гӀамалги бокьулел, нилъер тарихги бокьулел, нилъер мацӀ цӀунизе жигарги бахъулел, хӀаракатги бахъулел, нилъер мацӀалда хъвадарулел гӀадамал къойица-къойиде дагьлъулел руго. Дагьлъулел руго хъвадарухъабазул тӀерхье раккулел гӀолохъанал васалги ясалги. Нилъеда лъала, кӀиго соналъ цеве нилъеца ватӀалъарав МухӀаммад АхӀмадовас жакъа къоялдеги чӀаго бугеб кечӀ хъвана, Чахъир кӀкӀалахъан кӀанцӀун бикерулеб бугеб чан абун, 14 сон барав чияс. Гьеле гьединал гьунар бугел васалгун ясал цӀакъ дагь руго гьабсагӀат. 22-абилеб соналъ Хунзахъ районалъе кьуна Россиялда тӀоцебесеб нухалъ кьолеб жамгӀияб шапакъат букӀана «Литератураб район» абулеб цӀар. Гьеб цӀар кьезе Москвалдаса гьанир рачӀана хъвадарухъабазул къокъа, Россиялъул, Москвалдасаги, Петербургалдасаги, цогидал бакӀалдасаги. Хунзахъ букӀана кӀудияб данделъи. Гьенир цере рахъана дораса рачӀарал шагӀирзаби, хъвадарухъаби. Гьанже гъора гӀуцӀарухъабиз абуна, районалъул нухмалъулаз жидерги йигила кутӀбу хъвалей ясин 10 классалъ цӀалулей. Дир рекӀелъ цо лъикӀаб хинаб асар лъугьана, бахӀрихьулаш росулъ рукӀун ругин абун, яхъана цебе, байбихьана гӀурус мацӀалъ кечӀ жинца хъван. Или гьеб бугеб йикӀун ятила гъобалда. Цо рекӀелъ нускъар гӀадаб асар ккана магӀарул росулъ. Или гьединан гьабсагӀат гӀурус мацӀалда дандечӀарал чагӀи гуро, нилъее гӀурус мацӀ, хасго дагъистаналазе, нилъее гьавагӀанги къваригӀараб буго, лъазе ккола. Илде дандечӀарал чагӀи щивниги гьечӀо. Амма нилъерго мацӀ, нилъер мацӀ бижараб бакӀ хундерил тӀалъи, нилъер болмацӀ бижараб бакӀалда, гьанже добаги кьалбал риччан руго батӀияб мацӀалъ. Гьеле гьеб буго квеш ккараб жо. Гьеб рахъалъ Якъуб Къурбановичасул гьаб тӀехь буго нилъер миллаталъе хӀажатаб, жидерго цӀобокь росдал тарих бугеб, гъоба ккараб лъугьа-бахъиназул. Щибаб росдал рукӀуна жидерго хасиятаб цо лъугьа-бахъин, цоцазухъе гӀелалъ гӀелазухъе кьолеб, бицунеб. Амма къанагӀатги чияс гуро гъоб хъвазе кӀолеб, гъосда гъоб лъазе, лъалеб хъвалеб къагӀида. Гьеб кинабго буго берцинго хъван, наслабазе хутӀила, гӀагарлъиялъе хутӀила, росдал жамагӀаталъе хутӀила, магӀарулазе хутӀила, щибаб росдал гӀадамаз гьединаб асар тани, нилъер гӀумру гӀадада инчӀин абула. Дица баркула Якъубидаги, нилъер киназего гьаб тӀехь бачӀин. Хадубккунги сахлъи кьеги, гьединаб тӀахьал хъвазе. Хириял гьалмагъзаби, гьаниб жакъа нилъеца рехси гьабуна гьаниб Шамай Варисовналъул гьей ЦӀолокьа гӀемерал хӀалтӀана. Казбек судьялъун, цинги судьялъи гьабуна гьанир нилъер республикалъул даражалдаги, кутакалда яцӀцӀадай гӀадан, хирияй, цинги гьелда цадахъ творчествоги бокьулей гӀадан йиго нилъер Шамайха. Шамай ккола нилъер Россиялъул мустахӀикъай юристги. Цинги гьелъул цогидалги шапакъаталги руго. Гьаб тӀехь хъвалеб мехалда Якъубица цо-цо курсал жал лъица гьал цӀаларин, амма гьал Шамай цӀаларин абулаан асха. Цинги дун дир гьаб гӀодобе Шамай цӀалар батани, гӀадада кколеб хъвараб жо батиларин абун. Гьединлъидал дие бокьун жакъа, Шамай, дуе ракьаде, дуе щулияб сахлъи гьаризе. Баркалла. Конечно, желательно было мне на русском говорить. Дида цӀакъ бокьуна гӀамацӀи букӀаниги, дун йиго ЦӀолокьа йикӀаниги, Кизилюрталъ гӀура. Цинги гьедахъан гӀемер лъала лъарамацӀи, гӀурусмацӀи, и гьоркьоб гӀамацӀи. ЛъарамацӀалъ абичӀо кӀиго гӀемерисез. Щиб абиз кколеб? Дун йохарай йиго жакъа гьардарилъуда, Якъуб Курбанович ахӀизги ахӀун. Жиндирго кутакаб захӀматаб хӀалтӀи буго тӀехь биччараби. Гьениб бугебщинаб жо данде бачине кканаха, цо-цо гьесул гьоркьоб азан эсан дида щиб гьабугеян. Жиндир кункӀан бигьаяб жо бугин. ТӀехь хъвай, захӀмат жо батани, захӀмат букӀинарищха? Ну, главное, нилъер лъала хозяйственный хӀалтӀухъан вукӀин, заслуженный экономист республики Дагестан, заслуженный экономист Российской Федерации, депутат Народного собрания республики. Кив вукӀанги, он оставил, жинцаго гьесул гьабулеб хӀалтӀи бацӀцӀадги букӀун, гӀемераб бакӀалъ хӀалтӀаниги, берцинлъи гурун гьабичӀо, росдай ватана, гӀагарлъалъе ватана. Гьединго гьеб, гьесул гьеб школа ккола, МухӀаммадали Магомедович, нилъер киназулъ. Вот гьесул школалдаса гьедахъан заман хӀалтӀараб заманда гьесул къадар жо баккуларищ нилъер киназулъ. Это жизненный опыт, который передал и который перенял Якуб Курбанович. Начиная от гьесул тӀехьалъул рагьараб бичӀчӀун нилъеда, гьесул букӀа рокьи жиндирго эбелалде, эбел-эбелалде. Гьес кутакалда берцинго мисалалъе бачун буго, берцинай, йорхатай, жо бажарулей, хӀалтӀухъан, эбеллъи гьабурай, киса-кибе ятарай, трудоголик, как он описывает свою бабушку. Это не каждому дано вот писать вот так о своей бабушке. Действительно, я, дица тӀехь цӀалун, дида цебе документальный фильм гӀадин букӀана, гьесул гьеб жо щайгурелъул, я гъоб росулъ йикӀун, дидаги бихьулаан гъоба бугебщинаб жо, захӀмалъиги бигьалъиги. Гьес гьабулеб букӀараб кумек жиндирго кӀудиэбелалъе. Даже это настолько гъос хъван буго тӀакида Николайс рукъ. Жиндирго цо царь Николай вукӀин, гъосул рукъин кӀанил. Цинги кӀудиэбелалъ абунила гьев вукӀанин, Саратовской области, по-моему, я читал так. Гьениса рукъалъ чӀарав чи, гьесул пагьму. Жакъадил Китаялъул мебель босун бугил, амма гьес гьабураб мебель без каких-либо станков на сегодняшний день, он говорил, я найду и передам в музей. Ага, вот. Ну, понимаете, дица щай абулеб бугеб, насколько тонко подходил Якуб Курбанович к тем событиям, которые происходили росулъ рукӀанги, гӀагарлъ рукӀанги, цинги гьединго захӀмалъи бихьарай кӀудиэбелалъ гьабураб, малъарабщинаб жо гьас босун буго. Гьасда, конечно, захӀмалъи бихьаниги, Якуб Курбанович не потерялся, он нашёлся. ЦӀали, жиндирго армиялде ин, живго чан гӀемерав руководитель вихьаниги, гьездасан мисал босун гурони, къадаралда гьев разилъуларун, хӀелуларун, цинги квешабщинаб жо гьес гьабулароан. Я как родственница говорю, это гордость моих родственников, потому что я уже большого возраста, больше вас, поэтому говорю. Ну, в любом случае, жиндирго, гьесул хъвалеб почту, эбелалда букӀа, эбел-эбелда букӀа, цинги инсуда букӀа. Бищун захӀматаб жо букӀана Якъуб Курбановича потеря самого дорогого для него человека, ХӀажи хвараб заман, он потерялся. Но быстро собрался, щайгурелъул гъосда тӀаде ккана гъозул хъизан. Гьеб хъизан данде бачана гьесда. Гьезие тарбия кьуна, гьел цӀализе лъуна, гьел хӀалтӀуда лъуна, гьезие руччаби рачана. Но только это не твои заслуги, там заслуги моей племянницы. Уму Гъавсу добро кьечӀого цониги росу цохӀо жо буларо. БитӀараб жо. Да, битӀараб жоха. Прислушался к голосу. Цинги жиндирго кколел рукӀана гъалатӀал. Цинги депутатлъун заманда рищал ккара къец, дагӀба, как, гьеб нилъер кинабго лъала. Гъосул описать гьабулеб заманда дидаги ккан ракӀалде гьасул бугин идеальная память. ГьитӀихӀин чияс ункъабилеб гури, 9 сон барас нахъе бихьаращинаб жо тӀахьида хурхинабиз кканаха, гьелъие букӀин ккола кӀудияб пагьму. Гьесул буго прекрасный хъизан, дир племянница. Авги гӀагар ккола, гъойги гӀагар ккола, гъой йиго ракӀ-гӀатӀида лъикӀай гӀадан. Ас хӀалтӀи гьабураб батан къватӀи жани лъимазе тарбияги кьура, гьагъалги гӀез гьарура нилъер хирияй Умахалун, которой я всю жизнь благодарна. Гьасде цо-цо звонить гьаб заман, киги дире племянница асал кидилан, сверхъес лъабго къосад рокъойчӀел. ВахӀнан битӀаж бугел, дуца бахӀар заманда малъа лъанчи босун бугел. Мун вачӀунар бугел, гьедин шуткаб жалги рукӀун нижер. Цинги, ну, в любом случае, цойги къуват кьеги Якъуб дуе, тӀахьалги хъвайзе, куркулги хъвайзе, там интересные моменты, цоясда, ну, гьудулас хъвар буго, гьалмагъза хъвар буго, иронические есть, потом очень яркие, батӀа-батӀа. Гъоб цӀализе кканаха, ой, Хатимат Магомедова йикӀин ккола, дица цӀалан гъоб кечӀалъул абсолютно магӀна рачӀунарел. Щайгурелъул буго-бугин цӀали дица. А когда вот так она, вот она, я любуюсь, когда она читает на самом деле. Вот цӀалар заманда эти стихи будут по-другому звучать. Наверное, вы понимаете. Гьанже дица гӀурусги магӀарул балин ватӀа, нужецаги бащдаб букӀана гӀурус магӀарул. Дица продолжать гьабул буго. ГӀайибги гьабуге, цинги Марият гьанир гьечӀого йихьула, удивительно хорошая женщина. Эта женщина, я говорю, произношу её имя с большой буквы. Щайгурелъул, с отличием окончила, по-моему, с отличием. Золотую медаль, да, да. Золотую медаль окончила школа, хадусан мединститут, потом она кандидат медицинских наук. Гьединго цойги лъимал гьесул, гьединго высшее образование щун. Гьезул кидаго чӀухӀи букӀинчӀо, эмен гьадин вукӀила, гъодин вукӀила. Степенные, воспитанные мои родственники. Я вами горжусь, и я вами любуюсь, мои родные. Кидаго ракӀалде нужеда, нужер эмен-эбелги. Цинги квара къарилъиги борхиз ккола, гьебги борхана, цадахъ рукӀун гъалилъги, ригьналъги и так далее. Гьанже сонал арагӀан гӀагарлъи хиралъулеб буго. ГӀагарлъи къварагӀун буго. На самом деле, постепенно, цо заман нижер тухум букӀана, кӀиго рокъов, лъабго рокъов гӀадамал. Гьанже цо дир бетӀергьанчи вачӀун, цо къайдалда гӀодобинчи ватичӀо. Потеря глубокая, потеря. Ну, что делать? Гьеб Аллагьасул, нилъер кьур гӀумру гурун гьаб дуниялги баларо. Дуе, Якъуб, халатаб гӀумруги, сахлъиги, гьеб дос сахалъи нахъе ине. Давланиги жиндирго бакӀалъ бачӀине. Мун лъимаздаса вохарги вухиз хъванги батаги. Дуе гӀемер сахлъи букӀан, дус цойги куркулги хъвайла. В любой форме можно их читать. Сахлъи, нужеги баркала. Гьанже нилъер республикалда нилъер халкъияв поэт Къурбан МухӀаммад лъаларев чи ватиларин ккола. Метр, метр. Киназего машгьурав, киназего вокьулев, киназего маэстро. Гьединчи Къурбан МухӀаммад, нилъер мацӀалъулги адабияталъулги мадарияталъулги рахъалъ хвалчен бахъине. Зикруллагь, баркала, Зикруллагь. Дуца гӀайиб гьабуго, гӀурусаб тӀалъайин абун. Ва щай дица абурин абни, нилъ ахӀтӀел гурого лъималаца бицун бичӀчӀила, лъалеб бичӀчӀила, нилъго ракӀарал бакӀалда нилъецаго бицараб мехалъ лъималаца бицинищ ва бесуб абун цо гӀайиб гьабуги. Дица цӀалана дур Якъуб, дур тӀухьдул, дун кутакалда вохана. Щай, мунги дунги вуго Цо гӀасруялъго цере лъалел чи абуни мекъи кколаро. Хасго вахъана дун дур тӀохьалда жаниб киналниги дир гьудулзаби ратиялъ. Цо течӀого, дуца хъваращинав чи дир гьудулзаби ругъура. ЖабрагӀил вукӀа, вац, васан, цинги Анас вукӀа, гьудулащин чи. Киналго гьанже цӀацӀаккун рехселаро, гъол жаваб ккана дунги гьаза гӀаскӀу гӀодор чӀун ругин абун. ХӀасан ХӀусейнги ХӀасан ХӀусейнги цӀалана. ХӀасан ХӀусейн ккарабги цӀалана. Щайилан дунги Кизилюрталда гӀезаб мех барав чи вуго, гӀезаб мех хӀалтӀана ва гӀадамалги лъала, гӀадамаздаги лъалаан. Гьанже кучӀдулги руго, хабарги буго, тӀубаб гьечӀан лъикӀаб. ГӀадамасул рекӀелъ бортултахъ. Дида ракӀалда бачӀана дирго гьитӀинаб заман. Дуца хъвараб жо. ГьитӀинго эменги хун, хутӀарав дунги вуго, хадур гӀохьлихьазе лъималги ругев, гьединго дурго гӀумруялъул къисматалъ балараб махалъ, релълъун къисматги бихьун, гӀезан рекӀелъ цо пашманлъин абиларо, рохел бачӀана. Щай ахиралда дуца дурго хӀалтӀудалъунги, гӀаданлъиялъунги, гьунаралъунги бихьизабуна мун щуяли. ГӀадан вижула, хола, хадуб хутӀулел лъалкӀаб букӀуна основной чиясул бицунеб жо, кинав вукӀарав, лъикӀавищ вукӀарав, квешавищ вукӀарав, гъосул гӀамал-хасияталъул гъос тарал лъикӀал лъалкӀалдалъун борцунаго. Дуца лъикӀаб лъалкӀ тана, гьудул Якъуб, гьаб дуниялалда, хадуб ккун дур чорхол сахлъиги кьеги. Гьеб дур нухдасан гьел лъимал унелъиги ракӀчӀараб буго, гьел лъималги гьединго унел рахъайги. Хадуб ккун гьал хъвазеги, тавфикъги кьеги, къуватги кьеги, гьудуллъиги щулалъайги. Так, халкъияв поэт кӀалъана, халкъияв художникасе рагъи кьезе Дагъистаналъул ГӀали, художник ГӀали. Дун кутакалда вохараб буго Якъубил гьудуллъи ккаралдаса. Гьеб ккана нижер 80-ялда, 42 сон. 86-м году. Да, да. Почти. Не, в 84-м году. В 84-м. Цинги гьеб гьудуллъиялдасан гӀемер чи лъана дида, дун цогидазда лъана. Гьеб киналго гьесул гьудулзаби ккана, дир гьудулзаби. Щайгурелъул, Якъуб гьудул ватана дие абизе хабарги бице лъалев, лъаралъул магӀнаги бицаралъул гьабулев, къо ккараб мехалъ ватулев, гьудул хӀисабалдаги, гӀадан хӀисабалдаги, хъулухъ хисаниги хисичӀев гьудул. ГӀумруялда жаниб гьар ниж гьудулзаби ругониги, амма гьаб жиндирабго гьунар бахчун тана гьас. Ну, бахчун теялъул магӀнаги батила гьесул жиндирабго хасаб, хъвалел рукӀун руго гьасул. Хъварал загьир гьаризе заман букӀун батиларо. Гьанже ахираб заманалда цо хъвана, кӀиго хъвана, гьанже лъабабилелъеги хӀадураб буго гьесул тӀетӀ-батӀи биччазе. Дун кидаго вохарав вуго, цинги гъосул гъол кучӀдул буго гъваридаб магӀна. Инсан хӀисабалда, цинги бокьарав гьитӀинав васасдасан ПатахӀ-ГӀалидаса байбихьун, жиндир мургьал чурав кӀудияв Расулиде щвезегӀан, жиб-жиб кочӀол магӀна буго, жиб-жиб кочӀол, цинги гъварилъи буго, гьеле гьеб бакӀалда жаниб гьес гьудул гьалмагъзаби гуреб, жиндирго росдал милат гуреб, гьесул буго унго-унгояб рокьи Дагъистаналде. Нилъер халкъалде, миллаталде. Биччанте хаду-хадуги гьесул пагьмуги щулалъизе, гьес хъварал кучӀдул цӀализе нилъер магӀарулазе сахлъиги, гьедин аскӀов къо ккараб мехалъ ватулев нилъер гьудул вуго, бищун цеве ккурав Зикрула, действительно, гьев вуго жамгӀияв чиги, гьев вуго кочӀохъанги, гьесул буго магӀна, тарих, кечӀ хъвазеги кинабго лъалев чи вуго гьудул Зикрула. Гьадинал гьудулзаби аскӀор ругеб мехалъ, диеги бигьалъи букӀуна, Якъуб гьудуласеги бигьалъи букӀуна ва нилъер миллаталъеги. ГӀумарасулги бигьалъи букӀуна. ГӀумарасаб гьев гьудул, действительно, благодарны мы все друзья, и в том числе весь аварский народ, за то, что ты издал такие красивые, хорошие книги. Не было вашей типографии, можно было в других местах издать. Но такого популярности и такой книги никто бы и не издал. Дай Аллах вам тоже здоровья и дальше тоже поддержать и выпускать хорошее произведение, всех дагестанцев ты поддерживаешь. Великий аварский народ может надеяться. Да. Аллагь, Дие ватумо, гьеб гӀурусал дилъ рачӀиндал гьадин, Тимурханов гьадин жакъа нилъеда гьадин гьудучӀун, нилъер гӀайиб бетӀерав редактор, гьесие рагӀи кьезе бокьун. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял магӀарулал, редакциялъул гьалбал, «ХӀакъикъат» газеталъул гьудул, нижер гьудул Якъуб ХӀажихановасул гьаб тӀехь цебелъиялде рачӀарал, нижехъе рачӀарал уже баркала загьир гьабизе бокьун буго дие тӀоцебесеб иргаялда. Якъуб ХӀажихановасулгун лъай-хъвай ккаралдаса гӀемер замана гьечӀо, амма тӀоцеве гьев вихьаравго, рекӀелъе бортулеб гьесул гӀамал-хасиятги, гьесул яхӀ-намусги, гьединав гӀадан вукӀин ватана нижеда, гьединабго батана гьесул творчествоги. БачӀинахъего рекӀелъе бортулеб, гӀакълу-лъаялъ хехаб къагӀидаялда къабул гьабулеб. Дихъе гьаб тӀехь, жакъа нилъеца цебелъи гьабулеб бугеб гьаб тӀехь щвана сон, гьединлъидал рагӀаракьана щун цӀализе цо тӀубан ресги рекъечӀо, амма дие бокьун буго Якъуб ХӀажихановасул «Анищазул майихъ» абураб кечӀ цӀализе, цин магӀарулалъ цӀалила, хадуб гӀурусалъ цӀалила, переводги цӀалила, перевод гьабун буго нилъерго Зикруллазевич Ильясовас. ЦӀалила. Хирияй кинаниги мун, гӀемер сонал анин нилъ рихьичӀогон. КӀочанищ, хирияй, доб ихдалил май, тӀоцере кӀиявго нилъ данчӀвараб? Дугъ ккараб хӀасраталъ вухӀун рехарав, нахъе нух лъачӀого къосун ккана дун. Дуцаги дир балай нахъе чӀвачӀого, гьинал ракӀги рагьун жаниб биччана. Щиб гьабилеб, гьудул, гьаб дуниялалда ругин гӀемер гъутӀби тӀегь бижуларел. Нилъер гурониги рекӀел анищал тӀурачӀел гӀемерал ругин ракьалда. Гьанже гӀумруялъул хаслихълъи щведал, цебе чӀолеб буго гӀолохъанаб мех. Ахикь гӀурччинаб хер тӀегьарал гъутӀби тӀогьолъ гӀодорги чӀун накъиталда нилъ. ТӀаса лъугьа, гьудул, гӀанчлъиялдаса, ахирго батичӀеб дир рокьудаса, дир бер гӀорцӀулареб балагьиялъухъ балагьун хутӀарал дур пикрабазухъ. И сейчас специально для вас, Амар-Осман Гайбуллаевич, на русском тоже перевод этого стихотворения. Это специально для вас. Я думаю, потом и кумыкский перевод будет. А переводчик наш многоуважаемый Зикрулла Зинович Ильясов. Любимая, я май вспоминаю, как дату рождения двух наших сердец, и светло на душе от того, что быть вместе нам с тобой повелел сам Всевышний Провидец. Пронзённый стрелою любви твоей жгучей, я совсем по-иному стал думать и жить. И не верится мне в этой суматохе кипучей, что в жизни бывает почти как во сне. Чем дальше уходит то страстное время, тем жгуче на сердце боль чёрной разлуки. И жизненная осень когда наступает, всё тот ласковый май во мне процветает. Порою так зло судьба над нами шутит и счастливые дни у нас отнимает, как иною весною в богатой природе деревья высыхают и цветы не дают. Ты прости, небесная фея, прости мне мою ненасытную страсть, любовь беспредельную и жажду всесильную, и мысли мою, и раннюю страсть. Гьадинал анищазул маял киназулго рукӀунел ратила нилъер, амма гьасда гӀадин гьаб кочӀодалъун берцинго абизе нилъеда лъалароха. Гьаб дур къватӀибе бачӀараб гьаб тӀехьги батаги къинаб, Аллагьас дуеги гьарула сахлъи, гьанир ракӀарарал киназего рохелгун талихӀ. Дие бокьун гьаниб, нилъер жакъасеб данделъиялда гӀахьаллъи гьабулев вуго ЦӀоло лъимералъул росдал школалъул директор Бадица. Бади Исаев. Яхъа, Бади, яхъа. Гьанже Якъуб, дун дихъ руго кӀиго яцги вацги гӀадинал. Ниж руго Шамаеварис нужбицухъего, нижер кӀодоабилалъ воспитание бикьун гӀумру чагӀи. Дида ракӀалде щвана Якъубица тӀехь хъвараб мехалъ, ва гъолъул хӀакъалъулъ хъвараб мехалъ, гъолъ ниж къасе чирахъги бакун, сверун нижги ракӀарун, хасалил сардаца гъолъ нижее рицунан гӀемераб лекция, харбал. Гьел дур тӀахьалги, Якъуб, нижеца цӀалана. ТӀоцебесеб тӀехь цӀалараб мехалъ Якъубица нижее рагӀи кьун букӀана нижер школалда гьабизе гьаб презентация. Нижер школалда презентация гьабизе ниж хӀадурлъунги рукӀана. Нилъеца гьабил Аллагьас хъван батани, гьеб лъималги хӀадурлъун руго, учительзабиги хӀадурлъун руго. 100 анса учительги вуго нижер школалда хӀалтӀулел, 1000 анса лъимерги буго. Гьел киналго хӀадур руго Якъуб вачӀиналде, гьеб презентация гьабизе тӀоцебесеб тӀехьалъулги, кӀиабилеб тӀехьалъулги, Якъуб. Гьеб тӀолго бицана, гьеб тӀехьалда ругел кучӀдул. Нижер хӀал киналго щин чагӀи ругени, нижер гьудул-гьалмагъзаби, цинги нижер росоцоял. Рокьилалъ нижер хъварал кучӀдул. КӀиабилеб тӀехь бугон цодаги гъваридаб, цинги дие цӀакъ асар гьабуна гьениб хъван букӀараб кӀиго тухумалъул ккараб кӀудияб къиса. Якъуб, цӀакъ бокьана дие, ГьицӀра, Шамаил Варисович абухъего, ГьицӀра документальный фильм гӀадин жо бугон, гъоб кӀиго-лъабго къоялъ уже ячӀин йикӀинчӀо, рукӀалде ячӀин йикӀинчӀо дун гъоб цӀалараб мехалъ. ЦӀакъ вообще рагӀунги букӀана, нижер кӀодобе бицун букӀана нижер гъоб, цо-цо кӀи-кӀи фрагментал рагӀун букӀана. Цинги ниж жакъа цо гьитӀинаб къокъа бачӀун буго нижер школалдаса, Якъубида баркизе, тӀехь къватӀибе биччарал. Цинги гьесие гьаризе халатаб гӀумру, сахлъи, цоги-цоги тӀехьги къватӀибе биччазе рухӀги хӀалги кьеги хъе Якъубие Аллагьас. Якъубил хъизан рукъалъул лъималазул бицана Шамаил Варисовнал, дие бокьун буго абизе, Якъубил рукъ чӀобого букӀунаро, кидаго букӀун цӀун кида аниги, гьалбалги, гьудул-гьалмагълъиги, росулъе вачӀараб мехалъги, росулъ рущинчиясда лъала, Якъуб росулъе вачӀаралъе гьезул кӀалтӀа уже машинабазул тӀечӀун букӀуна. Гьесул яцциги Гьарисатинги абуна, абула, кида аниги дила цо ургъел бикьизе, цо балъго жо бицине Якъубида аскӀове араб мехалъ, Якъуб кӀалъай щоларо жинда, сен ккун гьудул-гьалмагъзабацин абулел. Гьединги абун, гьедин чи вухана нижер Якъуб, нижги чӀухӀараб руго гьесдаса. Цинги Якъуб цо гьитӀинабго кечӀ, дуца абун 17 числоялъ ахӀелни жанире презентациялде йиги абун. Гьанчо дус метерин звонить гьабураб мехалъ, гьале нижер гьитӀинаб цо гӀолохъана поэтесса йиго школда. Нижеца абуна метералде Якъубие цо кечӀ ургъин дуцин. Гьалъ цо гьитӀинаб кечӀ ургъуй Якъуб дуе, бажахъ рагӀи кьуниялъе, нижер бицинахъе. «Салимат галбацӀал», гьалъул жиндирго тӀехьги буго къватӀибе биччараб, нижер гӀолохъанай поэтесса йиго школда хӀалтӀулей йиго, учительница родного языка. Горо, магӀарулал. Нижер истинная магӀарулай най, магӀарулал цӀахдас кьолей учительница най. Цинги хадуб хӀакимчияс. Дирго гӀисинал лъималазеги магӀарул мацӀалъ гурони рокъой кӀалъаларел. ТӀехьги дица цӀалана. Машалла, цӀакъ берцинаб, унго-унгояб литератураяб мацӀалъ, магӀарул мацӀалъ хъвараб тӀехьги буго. КечӀ буго «Цо тӀубан нуж бахъараб жо». Асе регӀараб мехалъ, школаги лъун, рокъой щвараб мехалъ бахъараб жо. Миллатги бокьулев, халкъги бокьулев, мацӀалъул бацӀцӀалъи борхатго ккурав, нилъер къарнуялъул къиматав инсан, ассалам гӀалайкум, ХӀажиханов дуй. ХӀажалъи баккидал бер къанщичӀого, къиматалда росдай хӀалай вахъунев, хъулухъ букӀунилан чӀухӀи гьечӀого, жиндихъе щварасул мурад тӀубалев. ТӀолабго дуниял тӀад беданиги, битӀараб гуреде квер битӀуларев. ТӀагьаясухъ хӀинкъун ритӀухълъи цӀунун, цӀар борхатго ккурав цӀакъ дирил вас. Жакъа дур тӀахьида тӀаде къулелдал батӀаго рокьана магӀарул хӀарпал. Жегиги гьеб тӀахьил тӀанчал регидал, цебе басандана некӀсияб заман. Умумузул гӀадат, гӀадамасул борч, мацӀалъул бечелъи биун тӀун унеб. Хирияб росдаде, росуцоязде бугеб бербалагьи, берцинаб калам. Харабазул цӀарал, цӀвабзазул мухъал, Дагъистаналде хун рокьи, махӀаббат, хӀур хъвазе толареб улкаялъул ракь, патриотизмаялъ бессун лъун бугеб. Мадугьалзабиги, гьудулзабиги, гьелгун цадахъ ккараб лъугьа-бахъинги, рокьул къисабиги, къокъа биценги бечедабни буго дур тӀахьил аслу. Дуда гӀеб чӀвазе ниж гӀедегӀулищ? Салат гьавиялъул махщалияв вас, щвараб гӀор гӀадинаб гьаб гӀумруялде гӀайиб чӀвазе ккарав вас мунги гурин. Гурдинаб къамарагӀан къиматаб дур тӀехь басмаялда бахъин нижее рокъе. Гьеб баркизе дуда гьанире щварал къабул гьариларищ ниж чапарзаби? Якъуб, гьаб нижер ветеран труда, 50 соналъ школалда хӀалтӀарав нижер учитель, асиги бакӀ мусу играй абизе. Ассаламу гӀалайкум. Шарал киназего. КӀудияв рохел буго жакъа дие. Гьаб данделъиялда киналго ракӀарараб бакӀ, гьаб росуцояв, Нилъер Якъуб Курбанович, дица гьесда Якъуб Курбановичин абиларан, дица Якъубин абун телищ гьего, дирго вас гӀадинан рихьулел гьев. Гьадин данделъиялда, данде киналго Дагъистаналъулго магӀарулъиялъул киналго гӀалимзаби ракӀарараб бакӀалда, гьедин кӀудияб махщелалда кӀалъазе вугев чиги гуро дун, вугониги вохарав вуго жакъа дун гьадинаб бакӀалда данделъизе дие гьединаб цо къуват щведал. Гьаб тӀехьалда жаниб Якъубица кинаб къимат дица кьунани, кинацаго абуна, дицаги къокъ абун абунани, Якъуб, дуе кӀудияб сахлъи кьеги, жеги-жегидаги гьадинаб къуватал, лъикӀал тӀахьал гӀелмалда жанир ругел гъваридго ваккун, гьел тӀаде-тӀадегӀан къиматалдалъун гьел хъвайзеги. Амма дун цо гьитӀинаб гьадин хӀалтӀиялда жаниб гьаб тӀехь цӀалараб заманалда дида ракӀалда щвана, гьаб тӀехьалда жаниб Якъубица хъвалеб буго дир инсуца кьураб история. Гьеб цо гьитӀина история, эмен дир вукӀана школалда хӀалтӀулев учитель магӀарул мацӀалъул, дунго вуго учитель школалда хӀалтӀулев вугев, хӀисаб, математикалъул дарс кьолев, дица бицина только магӀарул мацӀалдалъун кинабго гьаб хабар. ГӀурус мацӀ цӀакъго лъикӀги абилар дица лъалин, лъананиги магӀарул мацӀ бицина дидаго лъараб куцалда. Цо-цо гьоркьо-гьоркьо кколел гӀурус рагӀаби ракканани, тӀасаги лъаха. Гъов зикрулла цӀакъ дехажура. Гьаниб сураталда лъабабилеб бутӀаялда тӀехьалда бихьизабулеб буго Якъубица гьаб инсуца гьабураб, гьаниб гьасул тарихалдалъун, гьав эмен нижер гьаб кинабго тарих лъайзеялъе гӀоло нижеца лъималаца досда цӀехун, гӀемераб, досдасан нижеда гӀемераб гьаб Дагъистаналъулги, жиндир росдалги, районалъулги, Салатавиялъулгун цадахъ кинабго гьаб лъалеб гӀансаб жо гьес бакӀарун, гьесдасан хъван, васас хъван, лъималаца хъван, нусалъ хъван, гьедин бакӀарараб материал буго. Гьаб рукописги Якъуб 95-й годалъ депутатлъун вищулеб заманалда дун вукӀана районалъул дов председатель избирательной комиссии. Начальник. Да, председатель избирательной комиссиялъул, комиссиялда цинги гьасда нижеца гьадин данде бараб махалъ инсул цӀакъ желание букӀана, жинцаго хъвараб гьадин бицатаб гьеб материал цо басмалда бахъизе бокьунха. Кин цо гьитӀине бахъаниги, кин бахъаниги, гьеб къватӀиб рагьир гьабизе хьул букӀан досул. Ну, досул хьул гъоб заманалъ тӀубазе кӀвечӀо, щайгурелъул гъов уже 99-й, 99-абилеб соналъ къадаралда ккана, но нижеца рагӀи кьун гъосе, нижеца хӀаракат бахъилин, гьаб кин бугониги къватӀиб биччазе. Жакъа дун цинги вохарав вуго, гьаб тӀехь инсул гьанир ругел рагӀабигун цадахъ гьаб къватӀиб бачӀиндал, гьел инсул рагӀаби цӀалел дица гьаб бакӀалда гьалъул цо тӀинаб инсул цебе рагӀаби. ЦӀакъедерил тарих. Щибаб росдал къиса кьиризе ккани, къалам кагъаталде нилъ хӀажалъула. ХӀажатабщиналде раккизе ккани, кинавниги чигун цолъизе ккола. Дие бокьун буго дир росдал, дир росуцоял цӀакъадерил къиса къокъ гьабун хъвайзе. КьучӀал документал кодореги щун, кинабго хӀакъикъат загьир гьабизе. Гьеб дир пикруялда дандчӀвазе кколел дол гӀалимзабиги росулъ хутӀичӀо. Росдал гӀакъилзабаз дий бицаралда божун хъвалеб буго тарихияб рахъ. Гьадинан жиндирго цебе рагӀиги хъвалигун, инсуца хадуб хъвалеб буго, гьаниб кинабго росдал, кинаб магӀишат букӀара, кинан росу гӀуцӀара, кинабго гьаб тӀехьалда жаниб. Жакъа гьаб тӀехьалъул кинабго садир жаниб цӀалараздаги бичӀчӀила, жакъа Якъубица гьаб росуялъулго, Салатавиялъулго гьаб кинабго жо гьаб Дагъистаналдаго тӀибитӀизабулеб букӀин. Киназего бокьун гьаниже лъана ЦӀобокь росалъ кинаб магӀишат яшавалда рукӀара, кинаб къагӀидалда гьезул магӀишат яшав инаб букӀара. Цоги дие цӀакъго бокьана, Якъубица гьаниб поэзиялдалъун хъвалеб буго, къисаялдалъун гьаниб хадуб хъвай-хъвагӀаялдалъунги загьир гьабулеб буго кӀиго тухумалда гьоркьоб ккараб цо гьитӀинаб къиса. Гьеб гьитӀинаб къисалда жаниб дун гучалда цӀакъго вохана, гьениб ахиралда гьеб кӀиябго тухумалъул цоцалъ гьуинлъи цӀикӀкӀинабизеялъе гӀоло кӀкӀабго тухумалда жаниб ригьин цоцалъе гьаби. Балагье цо гьанчи, гьеб жо буго кӀудияб цо гӀадан хадув гӀунтӀизеги гӀунтӀун, гьаб жидеда гьоркьо жеги хаду-хадусеб гӀелалъги бихьизабулеб бугеб пример. Щай, щибниги жахӀда хӀусад гьечӀегун, гьаб тухум цоцалъ гьуинлъун букӀиналъе. Гьединаб, жеги гьедин цоги гьаниб, цоги рокьугӀада кучӀдул, гьедин кигӀур гӀемер гьаниб хъван вуго, гьаниб кинацаго бицан, дица гьаб гьабиларо, дица цӀалан цо дагьаб, дица гучалгун вохана жакъа. Гьаб дир росулъа гьадинав депутатлъун хӀалтӀарав, кӀудияб хъулухъалдаги вукӀарав, дун дир цо божилъицин бачӀун букӀинчӀо, гьас гьабгощин жо хъвазе кинин гьав регӀарав? Гьаб жо кинин гьав регӀарав? ГьедагӀанги къуват кьун буго Аллагьас гьасие, гьасда кӀочон гьечӀо, Аллагьасул рахъалъан гьасие бачӀараб жиндирго къуват. Гьасул махщел буго Аллагьас гьасие кьураб. Гьаб махщел развивать гьабурав чи вуго гьав Аллагьасул хӀукмуялдалъун, Аллагьасул къуваталъун. Якъуб, дуе жегиги кьеги къуватаб гӀумруги, жеги тӀаде-тӀадегӀан лъикӀал-лъикӀал, чӀахӀи-чӀахӀиял гӀелмабазул тӀахьал хъвазеги. Дуеги дур хъизаналъе кӀудияб сахлъи кьеги, гьанир ракӀараразеги киназго Аллагьас кӀудияб сахлъиги кьеги. Раисат, вообще Дагъистанда ахир заманда талихӀ къосиналъе бесдал гӀемерлъулев, батӀи-батӀи гӀеларалъун республикалда гьеб бесдалазул тӀалаб-тӀагъаз гьабизе гьечӀо жаваб гьабулеб хӀалтӀи гӀемер бицун хӀалтӀулеб жо гуребха. Жакъа Меликовас гӀунтӀун, цо правительство гӀунтӀун, хъвани жалги, гьезул гьезие гьабизе кколеб бигьалъабазулги рахъги ккун, гьечӀо жо цадахъалда кӀел гьезул хӀалтӀи гьезул жакъа нилъер бетӀерас, республикалъ бетӀерас цей бугеб, доб жамгӀият советиялъул ва гьединго инсанасул ихтияр цӀуниялъул советалъул членги йиго гьей. Гьеб цоги-цоги общественный хӀалтӀабиги руго гӀемер Раисатил, дие бокьун Раисат. Цояхъ бицун щвелъ нечесе, Антон. Дида гьерес бицун щвелъ лъалеб букӀинчӀо, творчествоялъулги ракӀбацӀцӀадго бицанани, гьерес бицин лъаларо. Дихъе сон Зикруллагь Якъубс. ТӀехь цӀализе байбихьараб халат тӀоцебесеб гьаб кечӀ «Дида гӀайиб чӀваге». Гьагъаб цӀаларого дир цӀакъ ракӀалъ босана, хадуб цӀализе гъоб кӀванагӀан гьанис дун хӀалтӀуде ин кколан йикӀаро, унел нухда кӀварагӀан жо цӀализе хӀаракат бахъана, гьагъаб цӀалараб кучӀдуца тӀамун дун цӀализе. Дун къо хӀалтӀулеб бакӀалда йигелдаги цӀалан дица бажарараб, аскӀовеги гӀадан юги дой гӀодойго магӀарулахъ дуца цӀалулеб щибин ан, гьади-гьадин жо бугилан, гъорлъги ан дихъа гъоб босун, гъорлъ дида гьарана, биччул гьечӀищил кинниги жиндиего бокьилан гьеб тӀехьилан. Гьанже дихъе кьун цоги тӀехь, гъоб тӀехь дица гъорлъ тан. Гьанже гьаб тӀехь диего тела. Хадуб цоги-цоги цӀалулго, дие цӀакъ интерес ккана ва чанги асул рекӀин гӀадан йикӀарайна. Гьеб, гьеб. Цо хъизан гурони жагьилда хъварал рукӀина. Гьанже дица тӀаса халалги чанги асула йикӀар, чан гӀаданалъида динан шагӀир хъван йикӀарин ккани ракӀалде. Гьезда гьоркьоб дунго гьечӀеб цӀакъ дила квешги бихьана. Гьанже махсаро кканик дие цӀакъ рекӀе гӀуна гъура бугеб, инсуда бихьараб къоялъ вас хъван бугеб вахъиса. Гьединго гӀемер чагӀазда бихьараб историялъулги жоги, дир хӀисабалда ккола гьаб школалда дагьаб буго программалда, нилъер лъималазда, нилъерго Дагъистаналъул историялъул лъан батуларо. ГӀемерисеб гьанже дун унтарал лъималазе дарс кьолеб чӀужуго Нахимовалда бугха детская больница. Дица кьолеб дарсал руго гьозие первый классалдаги щвезегӀан ккелдаги русский языкалъул. Гъозда дица байбихьула гьал российский, советский писателазул цӀехечӀого, нилъерго Дагъистаналъул писателазул гъол сураталги рихьизабун, гӀемерисел лъалечӀо гъозда. Гъоб лъалеб гьечӀеб мехалда, дир гъоб тӀахьаздаги гьечӀо гӀемер гъодин творчествоялъул хабар. Дун вообще уже тӀахьазасан хӀалтӀицин хӀалтӀуларо. ГӀемерисез гъоб Расул ХӀамзатовасул, лажаби национальный поэт, хъвадарухъазулги, поэтазулгиха, дур гъура руго гӀемер гьединан харбалха, дир предложениегоги бегьулеб букӀунани, гьагъал гьоркьоса цо-цо, гьагъал цо исторический гьагъал жал, нилъер РачӀунел гӀелалда кӀочон течӀого рукӀине, гьав нилъеца гьав нилъерал цӀалулел руго, лъималазеги цӀализе рукӀине, цо-цо гьагъадинаб нилъерго дагъистаназул хъвадарухъазул гьагъадинаб жо тема гьаб учебниказда хъвалеб буго, лъикӀ букӀина букӀара. ЦӀакъ интересно, ну, кинаб цӀалун бажаричӀо, лъугӀичӀо дигъо, нолъ дица тӀехь рокъой босун баги лъугӀилан хъо дица тӀехь дида тӀасго хӀалтӀулел учительницалъ тана гъо. Дуе гьарула сахлъи, я Аллагь, хаду-хадуги гьагъадинал руччаби рохизабун кутухъазеги. Гьагъадинал исторический хъвазеги дуе Аллагьас сахлъи кьеги, салаби, нахъги, гьанчи чан сон батаниги гьеб дагьги кӀиго-муцӀиго салаби кьеги, Аллагь. Амма гьаниб ракӀалда бугеб жо абизе, бицине, цинги пикру данде гьаниб рокьалъ ихтияр буго. Гьедин чи ватун хадур. Динатул Сафаров. Ана, ана гъо. 70 соналъ нахъе ниж цо росулъа ккана, щайгур гьезул ЦӀобокьги, нижер Миякьаги землетрясениялда биххараб мехалъ дандги кьабун, цо росу гьабуна Зоболъи, Миякьи абун. Гьелдаса нахъе лъала дида автор гьаб тӀахьил, ну, как шутник, как гьудул, гьалмагъ, товарищ и так далее. Ну, кидаго ракӀалда ккелароан гьадинан тӀад чӀун дуца гьаб цӀакъ литература магӀарул Дагъистаналдаго развивать гьабула букӀин, гьабизе цельги букӀин. Миякьицазул хъвазеги хӀадурун буго гьанже. Бугин, гьеб основной гьебха суал. Гьан, миякьицазул рагӀицин гьечӀо. Бугин? Ага, дид бихьичӀо, дид гьанже гурони дида тӀехь бихьичӀо. Гьенги гьудул-гьалмагъги абун рукӀун, цинги гьаб тӀехьги биччанин, цо балагьин, цӀалин абун. Гьедин букӀин ккела хъале. Дуе кӀудияб пагьму кьун буго Аллагьас. Гъоб развивать гьабизе кканаха, гъоб цебетӀезабизе кканаха, цинги гъоб тӀибитӀизабизе кканаха. Гьабизе ккола цинги гьудуллъал гьоркьоб распространить дурго дарованияби. Дуе гьарул дица гьаб чамил тӀехь, цо абилищ, кӀиабилищ? КӀиабилищ? Ага. Дис дуе гьарула цо 10-15 тӀехь дуца биччазе, цинги дур тӀахьасан цӀализе, цӀалилаха, цинги дуца хъванаха миякьусеца жидерго история. Дуца хъван бугеб. А? Дуца хъван бугеб. Гьалде бачӀарай гьечӀо гъо. Умуксун, дуе мун гьеб къанагӀат бихьулчӀ гуро, цо щиб жо абичӀо мун иччан теги нижер халсан квеш букӀинаха. Яха нижехъе щунил, да. Щиб абилха, нужее гьари буго гьеб нужеца лъун буго. Нужедаго цебе суалги, гъолъие жавабги лъималада малъизе, магӀарул мацӀалъ, рус мацӀалъ буго преемственность, магӀарул мацӀалъ цо васигат гьабун тезе ккола мацӀ. Нилъеца бицинчӀони, нилъеца, нилъедаса мисал босула нилъер лъималаца. Жакъа гьаб Дагъистаналда яхӀги намусги дагьлъун буго, щегъоб биччан тун цо моменталъ гьаб образование, нилъеца кьолеб лъай буго. Лъаялъул гъалатӀлъи ккана, бичун босун, гьеб къимат ккун гьел къватӀире риччан. Гьелдасан гъалатӀлъи ккана, преемственность терять гьабуна гьеб буго нилъер Дагъистаналда. Гьеб жо бихьула дида. Дие цӀакъ бокьула нилъерго мацӀги, цинги Расул ХӀамзатил букӀана, честе щиларо, Расулил столетие Астраханалда. Случайно я туда попала, гъой гӀагарлъи гъоба букӀун, бокьилищ дие дуе, ва цӀакъ бокьилин ккелин. Гъосул ясалде кьуна журналистас суал, Дуда цо четверостишие дурго инсул кӀвелищ дила рагӀине бокьилаанила дудаса. Гьелда кӀвечӀого бицине. Цо рекӀехъе лъазабун гӀаги бегьулелъулха бокьараб мацӀалъул. Нилъее цӀакъ бокьараб. Гьел гьеб жо ккезе буго нилъер къокъаб заманалда. Ще нилъеца тун буго, цо периодалъ букӀанани, Дагъистаналда нечолаан жидерго мацӀалъ кӀалъаризе. КӀалъалароан. Цинги доб рокъов бицунареб бугони гъол лъималаца мацӀ, къватӀибе бицунеб бугеб рокъове бачӀине буго. Гьанчи доба магӀарухъги, нилъер добаги гӀурус мацӀ бицуна, дица васасул вас вачун вукӀана Москваласа магӀарул мацӀ лъазе. Воси магӀарул мацӀ бицунев чи аскӀоцин ватичӀо дида. ГьитӀин росу. Понимаешь, гьелда дун тамашалъи гьабун хутӀана, дицагоцин мадар гьабилаанин гьесие магӀарул мацӀ бицинейин абун. Гьеб жо буго нилъеда ккола. Къокъаб заманалда нилъер инаб буго кинабго тӀагӀун. Гьеб бокьилаан, магӀарул халкъ къалмица босун, кӀалалъ бицун, гьеб тӀибитӀизабизе гьеб буго. Нилъее гьеб буго, гъоб цӀунизе захӀматаб жо буго, амма тӀамун хадуб гьеб бакӀаризе цӀакъго захӀматаб. Гьеб проблема буго дида тӀасан бихьун. Баркала, цӀакъ йохарай дун больницалде йихъана, цо внучкалъе операция гьабун, Назирхан кӀалъан вачӀана, гьадин жо бугила Зикрулай презентация. Ва, конечно, иплъинин, щай иплъунарина. Зикрулай гуро, Якъубил. Ну, валехха Якъубил ещё. Дун гьоркьов ккоха Якъуб. Гьеб гьечӀищха, гӀемер лъикӀаб жо, дирги тухумалъул лъагьвал руго, ЧӀикӀаги, ЦӀобокьги, Миякьиги. ГӀемер йохарай дун гьав Сафарасул, Сафаржинил гьаракь рагӀараб мехалъ, дургӀанисан рихьизе захӀмат букӀана, щал кир родолгун йигелли. Но жое нух бацӀцӀадаб кьеги Аллагьас, мурад тӀубазабизе. Гьалазаве Назирхан гӀемеразда лъалев ватила, гьанив нилъер администрациялъ хӀалтӀулев вукӀана, главасулги, правительствалъулги, цинги Назирхан кутакалда ракӀ лъикӀав гӀадан, гӀадамазе кумек гьабизе кутакалда гьерав вугев чи. Гьеб бихьараб гӀемерав вугевха. Гьединлъидал Назирхани рагӀи кьола. Презентация книгалда ахир гьабураб. Ва Якъуби дунги где-то более 18 лет вместе работали. И гьоркьоб хиянлъи ккечӀун, ракӀбацӀцӀад рагьатӀана цадахъ. РакӀбацӀцӀад ратӀалъана. Цо Якъуб гьарун дица хъвалел тӀахьал гӀемерлъаги. Гьелъул пайда гурин пишли, росдаги, гӀадамазеги. Вахъатаги мун. Амма дие цоги чи кӀалъазе бокьарав чи вуги? Босун кӀиго сон. Ге, тӀоцебесеб къоялдаса хадуб хабарги данде ккана, цояз-цоязул, ге, гьуинлъиги ккана гьоркьоб, кинабго къоялъ жер, ге, хӀалтӀи байбихьи, нижерго хабаралдаса, ге, нижерго информациялдаса. РачӀаращинал чагӀазе, ге, гӀумруги, талихӀги, рохалги, гьаб нилъер мацӀ, магӀарул мацӀ, гӀемер нилъеца бисулеб буго, бисарагӀан мацӀ нилъеца кӀочоне толеб буго, рехун толеб буго, гьеб дей кӀвар кьей, гьаниб шагьаралда ругел школазда, гӀемерисел школазда даже магӀарул мацӀалъул дарсал къотӀун руго, гьечӀо. Гьеб жоялъул, гьелде кӀвар кьун, гьелде хӀалтӀулев чи гьечӀо, гьаниб щай нилъеца бицунеб, нилъерго росулъ, магӀарухъ лъималаца зодоркьуб гӀурус мацӀ гуро бицунеб гьечӀо. Нилъ мацӀ танищ, мацӀ хванищ, нилъер миллат хван. Бокьараб жо, Якъуб Къурбанович, дуе кьеги талихӀ, рохел, гӀумру, жеги гьал тӀахьал цоги-цоги хъвазе дуе пагьмуги кьеги, гьал цӀализе бажарулел, гьаб цӀалун рахулел лъималги, внукалги ккелги тайги Аллагьас. Ну, цӀар, фамилия, имя, отчество. Абу. Дир цӀар буго Ачилаев ХӀасан МухӀаммадович. ХӀалтӀулеб бакӀ. ХӀалтӀулеб бакӀ, администрация города Махачкала. Дие тӀоцебесеб бокьун буго гьале гьанир рачӀарал, рахъарачӀарал нужееги, гьанир ругел дир гьудулазеги, дие баркалла кьезе, нужер хӀалтӀиги рехун тун, гьаб дир гьаб тӀехь разбирать гьабизе гьанир рачӀаралъухъ. Расулица абухъанго, дица хъвана гьанчи, нуж балагьеха щиб дица хъван бугеали. Нилъее цинги кьезе кколел чагӀи нуж руго, хъвазе тӀаде чи дун вуго. Дун батӀаго кӀудияв хъвадарухъанги вукӀинчӀо, гьедин хъвазе ракӀалги букӀинчӀо. Гьадуб 20 соналъ заманалда дун хӀалтӀана гьадала правительствода, дуваса арас рекъон чӀана, къоркъола чӀужуги ана, щиб гьабилеб лъачӀун хъвазе башлагьана. Гьале кӀиябго сон буго, кӀиго тӀехь батӀи бачӀана, гьанже цо хӀадурулев вуго. Гьанже бади Расулица аму, Америкалда Фордил заводалда къватӀире риччарал машинабазул хӀал бихьулеб гохӀ бугила. Это полигон. Дида гьеб бихьана. Гьединаб гохӀ бугин ккола дида КочӀохъанасе живго вижараб росуги. Я дове вачӀина дун, дуба нилъеца Аллагьас хъваматана, кинабго школа лъималги ракӀарун, гӀагаралги ракӀарун, гьабила гьаниб гьабур гьадасул обсуждение, щибда гъоз абулайна. ТӀоцебесеб гъоб тӀехь хъвараб мехалъ, дида гӀемерал гъужал гьаруна, гӀемерал бадибчӀвал рачӀана, ахӀунги бачӀана, битӀунги бачӀана, дуца гьадин гьаб хъван бугил, гьаси гьаб хъван бугин абун. Ну, дица хъвана гъоб дида бихьулеб куцалда, дица хъвана гъоб дида лъалеб куцалда. Ну, нужее гьабизе бегьулеб бугоха, дие хъвазе бегьулеб гьечӀо. Дида гьеб жоги бичӀчӀуларо. Гьабизе бегьулеб буго бокьараб жо. Дица гьабизе бегьулеб гьечӀо, нужеца гьаб жо щай гьабурабин абун. Дунгоги вуго юмор гӀемерав чи, цинги диегоги бокьул дие юмор. Ну, гъорар руго цо юмористический зал гьадин хъварал, гъорар руго действительно цо гъодинав чиясда бичӀчӀизе. Гьеб жо гьедин гьабизе бегьуларин абун хъваралги руго. Ну, киса гъозда гъоб бичӀчӀулеб, бичӀчӀулев чи гьанчи дагьаб хъван руго. ХӀаким. 95-й годалъ гьав чияс кьун дица нилъ буго росдал тарихин абун асул инсул цахъараб цо брошюра. Гьанив вукӀана гъов главный редактор ХӀажи. ГӀарифов ХӀажи. ГӀарифов ХӀажи. ГӀарифов ХӀажи. Гъов гъосулго лъикӀ гьудуллъи букӀана дир. Дица ХӀажихъе дове СССР вачӀарав чиясухъе лъугьуна гъов ХӀажи. Гьаб жо дихъе кьун буго, цо гьаб жо гьабингам гьаб жо дуца щай гьабуларин. Гьагъас битӀа бищизеги гьабун, гъолдаса нахъе дихъ рокъоб букӀана гъов. Гьадур ракӀалде ккан цинги, гъо дида къватӀиб бачӀунги бихьичӀо гъоб. Цинги дица дохъе ахӀун гьаб жо дица нилъехъе буго, диего гӀоло гуро, дир тӀехьалъ гуро цоги материалги буго. Росдае гӀоло. Гъоб росдада лъазе нилъер гьадинав чиги вукӀана, гьадинаб тарихги букӀана инаб. Цо единственный недостаток буго, гъос гъоб лъугӀизабун гьечӀо гъоб, цо рагъул заманги ахирги, ну, букӀун батиларха гъобги уже, гьелъ гъодолъун букӀиндалха. Гьедин цо кӀина къо гьабизин цо аскӀа. Доб кинаб хъвалигун ва Дица ахиралда буквально сон церекъад. Дида цересеб отличный стих ритӀарав. Гьас къачӀаги тӀан нахъе рачӀар гьалдиг тӀахьал къватӀир рачӀунаран Зикрулла Зиявдин чугичӀани. Гьас гьабула гьаб систематизироватьги, гьас гьабула гьаб точка запятойги. Ну, магӀарул мацӀ дида гӀезегӀан лъикӀ лъала. Дида гӀурус мацӀ лъаларо, гӀурусалъ хъвазеги лъаларо. МагӀарул мацӀ лъала дида лъикӀго, гьаб гьол мацӀ дида гӀезегӀан лъикӀ лъала. Щиб кидаб, гьаб нилъер внучка Москвалда цӀалулел руго, щиб институталда доеги, Хадижат? Лингвистический. Лингвистический. Добаса бачӀун дихъе гъоржал хъван, магӀарулал лъаб рагӀиялда щибин дила абуни. Я дуда лъаларо лингвистический, магӀарулал лъаб щибин абуни. Ну, дие абизе бокьараб жо дида магӀарул мацӀ лъалин абуха. Гьананчи сон церекъад хъварал руго гьав, гьалъул гӀенеккиха нужги гӀедегӀунатил, нуж кватӀизе кватӀанни кӀанир. Цинги цо дица сон хъварал руго гьав. ТӀоцесеб учительница йикӀан дир Азаева Раиба Тингавна, мунагьал чурмата, тей ракӀалда щун сон гьаб хъвана гьаб. Дида цебе чӀола эбелалъ квер ккун, школалде жанив дунго щвараб мех. Гьайигин гьанже дур мугӀалимилан классалда жанив гӀодов чӀараб куц. Берцинаб лага, черх, гьимулеб гьумер, гӀадан тӀаде цӀалеб берзул балагье. ГӀазал яс Раибат йигин жийилан хӀеренго ботӀрода гьелъ бахъулеб квер. УнкъгогӀан халатаб цӀалул сонаца малъана дида гьелъ лъайги гӀакълуги, дир гьитӀинаб кверги жиндиргоялъ ккун, шакъидулъ ручка ккун жугьаби хъвазе. Баркалла, мугӀалим, кьурал дарсазухъ, малъараб кинабго гӀелму-лъаялъухъ, дур хӀалимлъиялъухъ, гӀаданлъиялъухъ, дун гӀумрудул нухда тӀовитӀаралъухъ. Гьанже цо эбелазеги, гьанже эбел йиго, эбел, нилъер киназго эбел йокьулаха. Эменцин гӀемер ракӀалде щоларо нилъер эбел гурели. Эбел ракӀалде щун. Эбел ракӀалде щун щибаб къояца хивалазулъ гьейгун гаргадула дун. Сонал рахъанагӀан гьелъухъги чӀалгӀун, бабайин угьдула жаниб инал ракӀ. Дун къватӀив кватӀани жий кьижуларей, хӀалимаб дур гӀамал щола ракӀалде. Вас, дур щиб бугоян дида рахъулел хӀеренал дур кверал тӀамула цере. Дун кванан гурони мунго кваначӀей, дун кьижун гурони гӀебеде чӀвачӀей. Халатаб гӀумруялъ рахӀат щибали макьилъ гуронани жинда вихьичӀей. Кьижа, дир хирияй, мун рахӀаталда, дуниялалъул рокъоб рохел бихьичӀей, щвелин дийги заман, дунги рещтӀинин, кьурал къоял лъугьун дуда аскӀове. Гьоболлъухъ бачӀараб кечӀ. Жакъа дихъ гьоболлъухъ бачӀун буго кечӀ, гӀолохъанаб мехалъ дихъ абилараб. Гьимулеб буго гьеб дихъги балагьун, кин мун вугевилан гьекъолеб гӀадин. Ана кечӀ доб заман захӀмат халкъалъухъ, ихтияр букӀараб улкаялда тӀад, заводал, фабрикал, ракьал, ралъадал рича хисун рикьун лъугьун мун вуго. Дол гӀадамал гьечӀо цере гӀадинал, гӀаданлъиги яхӀги чорхолъ цӀикӀкӀарал, адабги намусги гӀодор рехун тун, тӀолгояца хӀатӀикь мерхьунел руго. ГӀемерал бикъарал разиго руго, цӀогьой гьунар гьечӀел къваридго руго. Мискин лъицаниги сан гьабуларо, базаралда сверун хӀукумат буго. Бича хисулареб щибго жо гьечӀо, гъурущ гъурущилан хутӀун халкъ буго. ГӀумар-хӀажи, мунагьал чурехъа. БачӀун тӀаде щвараб заман бихьулищ, бикъизе жо щвечӀеб сан гьабулареб. ЯхӀ-намус гьечӀеца гӀаммаб магӀишат гьойца тӀимугъ гӀадин тӀутӀулеб бугеб. Кир ругел колхозал, фабрик, заводал, совет хӀукуматалъ нилъее тарал. Немцов, Чубайс, Гайдар тӀадеги лъугьун, тӀубан биххун ана гӀаммаб магӀишат. Гьанже хӀурмат буго гӀарац бугезул, яхӀ-намус рехун тун рикъараразул, ялъуни тӀад ругел хӀакимзабазул, гьезда церехъ ругел торгӀочагӀазул. Дирни заман ана хӀукуматалда, захӀмат бихьун гуреб рахӀат щолареб. Гьаб гӀолеб гӀелалъул щибдай букӀина, телефон хӀангурин захӀмат бихьичӀеб. Баркалла. Бицана мацӀалъулги, нилъер бугеб гӀадат-гӀамалалъулги, нилъер дол цере рукӀарал рацӀцӀадал, иццада дагьал нахъа гьабичӀалъул нилъер иналъул хъвагилъидал, жакъа гьадаб нилъеца бицунеб хъизаналда жаниб магӀарул мацӀ бицин, гьеб берцинго, гьедехун цо чӀухӀун гӀурус мацӀ бицин кквинчӀо, гъол нилъер лъималазеги, цогидазеги, жалго лъималазеги, нилъер рацӀцӀадаб магӀарул мацӀ бицине ахӀизе ккола. Дица кидаго абула гьаб тӀадвугев чагӀазегиха. Нилъеца пандемия бугеб мехалъ абула, нуж кӀалъалин халкъалдехун руссун, ле, гьалмагъзаби, гьаб унти буго, нуца маскаби рае, дараби гьаре, цинги гъоб цо гьабе, доб цо гьабинал, гьаб халкъалъ гьаб кӀочон тола, гьаб жо бугеб мехалъ щиб бегьулари халкъалдехун хитӀаб гьабизе, ле, гьалмагъзаби, нилъ инаруго совсем батӀияб нухдасан. Гьаб нухдасан нилъ ун хадуб нилъ кьурул гьалде хъезе руго. Гъол кантӀизаризе чачанаца гӀадинан, Уфалда дов гӀадинан, татараца гӀадинан. Ну, жакъа рилълъан кколеб гьечӀо, нилъго цӀодорлъун, нилъер гӀакълуялъун гъолде данде хӀалтӀи гьабичӀони, нилъ мацӀ лъаларев чи вуго миллат гьечӀев чи, миллат гьечӀев чиясул цинги гӀамалги хасиятги батӀияб букӀуна. Гъосие Аристотель рагӀаби руго, жиндирго гӀагараб мацӀги, рахьдал мацӀги лъаларев, жиндир гӀагараб ватӀаналъул тарихги лъаларев чи рагъде хӀадур вукӀунила рахъилаб хӀалтӀи гьабиялдаса ин абураб. Гьелде рачӀун нилъ, дилъидал дие бокьун буго ахиралда абизе, гьале нилъер «ХӀакъикъат» буго газетаха, нилъер жакъа мацӀ лъазе, хӀалтӀизабизе бегьулеб авлахъалъул гӀуцӀун хутӀун буго гӀинцго гьебха. Гьеб жо хъвазе жакъа, мисалалъе, подписка гьабизе нилъее лезгиязул 340 гурони чи гьечӀеб миллаталъул 7000 балде бахун букӀун лъагӀалие гьабулеб подписка. Нилъее миллионги 300-ги бугел магӀарулазе жакъа 3000 балде бахине кӀудияб захӀмалъи кколеб буго. Рокъор лъималазе хӀарпал, алфавит лъазегӀаги, цоги жоялъе илдасан мунпагӀатлъи батичӀони, а илдасан кӀудияб мунпагӀатлъи буго, пайда буго, нилъеца рокъор цӀалун гьединлъидал, гьелдехун цо къвар бусинан, гьанир ругел цагӀаги, рокъор ругел цо-цоязеги абун, гьеб жоялъе дагь кантӀизаризе лъикӀ букӀинавун. Гьаб кечӀ дица сайгъат гьабула Госдумалъул депутат СагӀид-паша ГӀумахановасе. ГӀемер васал руго Дагъистаналда, реццги мустахӀикъал, цӀар жидер арал. Гьезда гьорцӀоб цӀвалъун ккечӀолеб буго дур мустахӀикъаб цӀар, СагӀид-пашаян. Амма къо ккараб мехалъ Дагъистаналъе хӀалае ватана, тӀолго халкъалъе бандал тӀаде кӀанцӀун, рагъ лъурал къояз къулденлъун чӀана мун Дагъистаналъе. ЧарангӀан къвакӀараб дурго гӀамалалъ дур къимат гӀодобе ккезе биччачӀо. АхӀи-баралъубе хӀецӀцӀебе кколеб къимат дур гьабула магӀарулаца. АхӀи-баралъубе хӀецӀцӀебе кколеб къимат дур гьабула магӀарулаца. Хасавюрт дур шагьар, гьамун жаниб гӀураб, тӀубанго хисана мун вищун хадуб. ХӀарщул цӀурал къватӀал, къваридал нухал цӀи гьабун гӀуцӀана дур лебаллъиялъ. Амун жакъаги вуго хъаравуллъуда Дагъистан халкъалъул тӀалаб гьабулев. КъваригӀараб къоялъ къватӀив вахине къвекӀаб цӀум гӀадинана воржине къачӀан. КъваригӀараб къоялъ къватӀив вахине къвекӀаб цӀум гӀадинана воржине къачӀан.